Tu galères à trouver des sound effects de qualité sans truiner? Pas de souci. Je vais te donner une astuce gratuite qui va changer ta vie. T'as juste à te rendre sur Pixabay. C'est tout. C'est une plateforme gratuite avec une énorme bibliothèque de sound effects. En plus, tous les fichiers sont libres de droit. Donc tu peux les utiliser sans souci et à des fins commerciales. Comment ça marche? Tu te rends sur Pixabay. Dans la barre de recherche, tu choisis l'onglet Sound Effects, tapes ce que tu veux, par exemple transition, cinématique boom, nature sound, et tu télécharges le son qui te plaît. Et voilà. Donc si la vidéo t'a aidé, tu likes, tu t'abonnes, et on se voit dans la prochaine vidéo.